Aduh, Cang. PSBB di Jakarta diperpanjang lagi. Ya mentaknya gue, Bib. Nih lu kalau kemana-mana kudu pakai masker. Kalau mau kemana-mana cuci tangan, airnya yang mengalir. Dan juga kalau di mana-mana kalau tempat ramai kita jaga jarak. Tuh, ikutin anjuran pemerintah. Tuh mau ngomong masker biar bener tuh pakai. Nih, kencang nih tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Lu udah ngapain ini? Main bola, Cang. Bola, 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 duduk, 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 duduk. Lu mau kemana, Tap? Mau main bola sama anak-anak. Masya Allah, lu nggak tahu nih angka corona di Jakarta lagi naik lagi. Mikir apa? Yang ngayap mulu. Tuh, kalau kemana-mana nih, Cang ingetin, pakai masker. Ya. Tuh, pengen masuk kemana-mana nyuci tangan biar bersih. Dan juga kalau teman keramai jaga jarak, jangan pada ngumpul. Ya. Malah lu main bola ini, Masya Allah. Lu siapa nama lu? Abai. Abai. Hmm. Abai hitam amat. Lu siapa nama lu? Jaki. Jaki, lu? Al. Lu? Anak bapak gede. Anak bapak gede. Masya Allah. Udah, sekarang begini dah. Dia belum punya masker lu. Udah punya belum? Belum. Masya Allah. Dit, lu ambil masker gila. Di kelamcang. Pangkeng. Ambil dah. Iya. Tuh, kencang kurang apa? Yang kasih masker nih kencang maskernya. Jangan main bola dulu dah. Ini angka corona lagi naik lagi di DKI. Ya? Ya. Ngerti nggak? Ngerti. Nah, jangan pada kumpul-kumpul dah. Pokoknya apa ntar kalau kena razia di bawah lu. Sekarang nggak boleh. Pokoknya apa buat lu juga, buat kesehatan kita juga. Lah lu lama amat. La ilaha illallah. Ya. La ilaha illallah dah. Tuh. Ini nyampe, bagi-bagiin, Beb. Tuh. Pokoknya kalau encang lihat besok nggak pakai masker, awas. Ya. Tuh. Kasih, tak, kasih, tuh. Bye. La ilaha illallah, pada keling banget masih ngayap. Lu mending lu di rumah aja. Lu belajar, lu ngaji. Tuh, kayak Labib tuh. Tapi mah encang bilangin bener, encang dia bintang suruh ngaji, belajar, apa. Dan pakai maskernya, coba bisa nggak? Pakai masker aja, emang geget amat lu mah nyebay. Mendingan lu pada balik ya. Ya, lu pulang ke rumah. Lu mandi biar lu cepat kecil banget ya. Belajar, ngaji, tuh. Ya. Dah, balik sono. Tuh. Nah, ini baru salaman. Makasih ya, Bang. Tuh. Sama Labib salaman. Weh, sana kau. Weh. Ya. Kita balik dah. Hah? Balik? Iyalah. Aku mau siapa? Udah balik dah, gua ngopi dulu. Masya Allah, anak sekarang. Pokoknya dibilangin Bib, teman-teman lu jangan lupa 4M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, ama melepas masker. Kalau pakai masker mulu bisa minum dari mana? Orang kita mau masker ya, bilangin teman lu ya. Jaga kebersihan biar corona hilang dari Jakarta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk warga Jakarta dan sekitarnya, jangan lupa 3M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Ayo pakai masker bareng-bareng. Pinter. Dan juga jangan lupa warga Jakarta dan sekitarnya dukung di channel Bang Labib 08.